Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Goarni mingguta sadarion ima minggu pa 20-hon dung Trinitatis namar lapatan hasi tolu sadaon ni debata dohot topik guruhon nadenggan pasohot najat. Tapuji matuhata marendehita sian buku ende nomor sada ayat sada sahatu ayat tolu. Oh
goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Biar mida Jehovah do parmulaan ni hapistaran, maruli hamaloon ni roha na sumurung do sude, aka na mangulahosa, hot do baritanai ro di saleleng-leleng na. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na so hatudosan, nabadia doho pardosa do yang gohami. Alai diodingi hodo aka na marhaposan jalan na maporus tuho. Alani rohami tuho mangasahon asin ni roham, say unang tulak hami sian jolom, akup ni lehon di hami roha nagirgir tumangihon hatam, asa huboto hami mangulahon lomo ni roham, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Marendehita sian buku ende nomor 238 ayat 2 dohot ayat 5. Tatangihon ma patik ni debata di minggu ta sadarion, ima sian patik na parjolo saha tu patik pasapuluhon. Patik parjolo, ahu do Jehovah debatam nina debatata, dang jadi marakup ahu baenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodina di bagasan aek na ditorun di tano, yang gotunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhum na dosogot akana marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot tamuma pabadiaon ari minggui, dinaonomari ma ulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papitohoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro diisini hutani halak pe, namangebati hutam, ay dinaonomari do ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni, dibaheni do ubahen na dipasu-pasu debata Jehovah, ari paradian nai jala diparbadiai. Patik palimahon, ikon pasangaponmu do natorasmu, asa martuaho jala leleng mangulu, di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon, unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako olo makatidakon hata nosotutu maralohon dongan jolma.
patik pasapuluhon, dang jadi halyangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi halyangan ni roham dongan saripen ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Beha padok ni debata taringotu patik na sapului, odo. Ahudo jahoba debatam nina debatata, pargogo na sohatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna ro di sudut patoluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni akan na sogoroha di au, alai asido rohaku di akan na maribu-ribu, akan na marholong ni roha di au, naso mangalau si patiki, atong rap magidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogo imahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amen. Marendehita sian buku ende nomor 165 ayat 1 dohot ayat 2. Topotima dosata tuadopan ni debata maratang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo na patupaon hasesan ni dosa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham, say asi maroham dihami akan na mangarsakon dosa nami, say sahapi matu bagasan rohanami hasesan ni dosa nami lehon matu hami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asin ni roham, alai asa hot rohanami marha porsiaon, laho manggatopon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasa tami diri nami tuho, gabe peleana mangolu jalana badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Tabegema baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debata, debatado na mamitori. Isedo na madabu uhum hamagoan, Kristus Jesus do naung mate. Alai dada holani, naung mulak mangoludo, jala disyamu ni debatado ibada mangodihon hita. Hasangapo ma di debata na digijang. Amen. Marendehita sian buku ende nomor 230 ayat 1 dohot ayat 2.
Tatangihon ma turpuk epistel di mingguta sadarion, natar surat sian Rom bindu onom, mamuka sian ayat 15 sahatu ayat 20 tolu, tajahama secara responsoria. Atong beha nama, mardosa mahita ala ginom goman asini rohai, dada ginom goman nipatiki hita, dauma anggoi. Alai maulia tema di debata, ala salpu tiki pangadopan muna didosai, gabe pangoloi hamunuaing sian nasa rohamuna diruhut nipoda naung sahat tuhamu. Ruhut ni jolma mahu pamahon ala ni hagaleon ni daging muna. Ay songo naung pinasahat muna akar ruas muna gabe pangoloi di hahodaron dohot di naso uhum mangulahon naso uhumi. Songo nima pasata munuaing akar ruas muna tu hatigoran laho pabadiosa. Atong dia do parbue muna disi akana hinai lahon muna anggon waing ay hamatea do hapateanna. Ay upa tinuhor ni dosa do hamatean, alai basa-basa ni debatado hanguluan saleleng-leleng na marhite-hite Kristus Yesus tuhatai. Ima sahatna, martua ma akana tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Marende hita sian buku ende nomor 467 ayat sada dohot ayat 4. Tidakon ma haporseot tai, songo nahina tidakon ni dongata sa haporseon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopalangit dohot tanoon. Au porsea di Yesus Kristus,
anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sionton di porbadia, adorang soha bubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banuatoru dung ditanom, na mula mangulu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disimai bana paimwa mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau paniala Kristen akan na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Titing namasa di huriata di mingguon tanggal 30 Oktober 2022. Titik parjolo ruas natabba. Tajalo do gabe ruas ni huria Siti boru nenggolan tanggungan ni keluarga MH Simanulang inang boru Siregar narosian HKBP Resort Immanuel Hutagurgur Distrik Tolu Hubang. Inganan nasida di Jalan Taruna Sada Barat, RT Saplalu, RW 5 nomor 8, Kelurahan Cibubur, Manang Wik 10. Titik paduahon, Nanaing Marbagas. Titik parjolo dohot paduahon. Naing Majalo pasu-pasu pabagas sonma, Prayudi Bernandus Haposan Marpaung, anak niamata hasiholan Marpaung nahinan, Tubuni Inata Dameria Borsiahan nahinan, ruas ni HKBP Cibubur, Resort Cibubur, Sianhuta Jalan Swadaya Tolu nomor 40 Sia Pondok Ranggon, Kelurahan Cipayung, Manang Wik 2. Dohot Orwanna, Riana Marito Boru Purba, Boru Niamatta Juni Walter Effendi Purba SE, Tubuni Inata Onri Saryati Boru Siahan SPD, ruas ni HKBP Resort Pondok Gede, Sianhuta Jalan Adil nomor 10 Sada, RT Tolu RW Onom Lubang Buaya. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 5 November 2022 di HKBP Resort Pondok Gede masuk pukul sia WIB. Titing paduahon. Naing Majalo pasu-pasu pabagas soma Raja Belsasar Munte, anak niamata Riau Bernando Munte, Tubuni Inata Elfrida Borusirait, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sianhuta Jalan Haji Bain, RT 5 RW 10 nomor 34, Manang Wik Pitu. Dohot Orwanna, Rapita Reza Paradiba Boru Simangucong, Boru Niamata Patas Edward Simangucong, Tubuni Inata Magdalena Boru Rumapea, ruas ni HKBP Cijantung Resort Cijantung, Sianhuta Bukit Cengkeh Blok F Tolu nomor 2 Tugu Depok. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 5 November 2022 di HKBP Cijantung Resort Cijantung masuk pukul sia WIB. Titing na patoluhon ruas namar sahit tabuan ma ditangyakta akka ruas di huriatta na di bagasan parsahiton. Opu Kristian boru nenggolan sian wiksada di rumah sakit Pasar Rebo, Mary Sihombing sian wik 2 pemulihan di bagas nasida, Nyonya Silitonga boru pangaribuan sian wik onom pemulihan di bagas nasida, Nyonya Hutahayan boru pajaitan sian wik 7 di rumah sakit Rituan, Julio Sihaan sian wik 8 di rumah sakit RSCM, Prita MT boru lubat tukup wik 8 pemulihan di bagas nasida,
Nyonya Silitonga Boru Pangaribuan Sianwik Sia di RSPAD, Nyonya Sitio Boru Gultom Sianwik 10 di Rumah Sakit Brimob, Elkana Barasa Sianwik 102 di Rumah Sakit Mitra Keluarga Cikarang. Titing Napau Paton Pelean Tujolo, Sadarion Patupa Niuriatado Papungu Pelea Tujolo Bahet Tupak Tudana Pensiun HKBP Manang Gerakan Rp1.000. Napa duahon hari Minggu tanggal 6 November 2022 Papungu Pelea Tujolo Dohita Bahet Tupak Tu Badan Penyelenggara Pendidikan Manang BPP HKBP. Titing Napa Limahon Panitia Tahun Kesehatan 2022, Pesta Gotilon tahun 2022, HUT HKBP Cibubur Napa 43 tahun. Hari Rabu tanggal 2 November 2022, Patupon Nihuriado pembubaran Panitia Tahun Kesehatan, dohot penyerahan hasil Pesta Tuhuria, maringanan di GSM Gloria Lantesada, masuk pukul 10 siawib, nani uluhon ni Padita laos titingomma nagabe udangan tusude panitia. Titing na paunopon pengumuman obar tu program kerja ni Huria tahun 2022 marhite titingon pinangido tusude ruas ni Huria naso pasahaton peliat tahun asa di pasahat bema peliat tahun tu Huria manang tu situa wiknabe. Nomor rekening Bank BCA onom 280 siapitu opat sada-sada atas nama HKBP Resort Cibubur. Songodima titing namasa di Mingguta Sadarion akka titing namangihut boy mata jaha na adong di warta jemaat. Tuhan Yesus memberkati. Kor Gabungan AMA.
Marende hita sian buku enden nomor 248 ayat sada dohot udutna huhut pasahat pelean sada A dohot sada B. Hallelujah.
Dame ni debata na sumurung siyan sa luhu roha. Ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hatta di minggu ta sadarion, ima minggu pa 20-hon dung Trinitatis. Tangi honot tamahatan di dewata nagabe barita nauli di hita. Imana tersurat di Yesaya bidusada ayat 10 rodi 20. Doh topik guruhon nadinggan pasohot najat. Guruhon nadinggan pasohot najat. Tatangi humma hujahami songonom mahatana Yesaya sada ayat 10 rodi 20. Marburi mahamu urasi hamu dirimuna paholak kamu ma hinarawani pabainamuna syajulu ni matakku pasohot hamuma majahati guru hok kamu ma mabain nadinggan luli hamuma uhum pitori hamu nani rupa patikos hamu mauhum tunasopot somarama odingi hamu akan nababalu dungi say Roma hamu asamar dabu-dabu hita ninna jahuba tuksura rara dosamuna songon abit bunga dakdap botardo benokus songon itak nang perara songon abit hasubba gabe songon hapas do muse moloringgas samu tu mangihot dohot mangihuton sai panganom muna do hinadinggan di gogo ni tanoi alai molo majua hamu jala mangalo sai na panganon di podang do hamu sogot ai pamangan ni jahuba do palubahon bisima sahatna horas madihita saluhukna. Jadi khobar tu turpuk taurupani manaringoti mabain nadinggan pasohot najat aut sugari nisukun hita rupani pigahali do hita marburi sadari marburi dalam arti cuci tangan molo cuci tangan memang itu biasa na marburi alai nanidok rupani marburi dalam arti marhayason martapian manang maridi. Jadi mulu disuku kita rupanya terpigahali mahita sadari maridi marhayason setidak-tidakna saya dong doina dua manang tuluhali bahkan mungkin opat tali hobar tukarejona pinomat rupani holad dungo adong do otomatis amaridi majuau suak songonido molo sore alannya ke perdalanan alannya ke ulaun alannya ke keringat lo akan asing maridi majuau adong do pemikiran na songoni jala buasa polai ko maridi rupani marburi ala memang macai gudang do pakkor hondi na marburion setabi rupani hita holadungo songon na sutabudo molitor sumartapian apalagi molitor marno nang iba unang madohot talak haru dohot tetanggat tarupani unang matetangga haru hita keluarga hudul hita sumartapian dope amariri so bu hosam inna rupani. Jadi memang songon na sutabudo penampilan molo so pitor marhayason. Gudang do dampak manang pengaruh ni na marhayasonon. Ay mempengaruhi penampilan doi. Terlumubi maurupani molo pinarohaho nak kaina. Penampilan yang luar biasa marhayason bah dakola pakai parfum. Adong dope pakai ado tay gorni rex di marupani gorri marang natudi may bani nganan ni
manang natu dia mai dioleskan, tapi itu bagian daripada bagaimana penampilan supaya lebih baik. Hudul pe saping didongat tabu angur nei amat tahun ahadun neng merek ni parfumi rupani songoni manangak kaina. Alai satu hal yang mau kita koreksi sasitongna, dada saya Holanda marburi, dada saya Holanda asa angur, dada Holanda asa pede penampilan kita. Alana disebut gabi persoalan, banyak orang selalu berusaha penampilan dengan baik, dengan rapi. Alai pangalohona kurang dikoreksi. Mulubui hugab barhun ngajujut misalnya sita atersongon akan namar sasakidui. Luar biasa do penampilannya kaparupuan namar sasak karena begitu indah sasaki. Mar sasak do memang sasaki. Guarna pe sasak. Sasak do. Dangadong akaparupuan namar sasak nasutab baulina. Pasti lebih anggun, lebih terhormat malah penampilannya. Ale cugari tabukka isi ni sangguli. Barang binoto buha manang nasid dia ubukon ipamasuk tu si. Hanya memang di atas dia begitu rapi marsasak, alai di bagasan manang nabuk di si ipa buat yang binoto. Itulah gambaran kadang dari sisi luar kita begitu rapi, bersih, apik, mantap. Ale bohadu kita dari sisi perbagasan. Odo najuk gabe persoalan di tonga-tonga ni parnguluton. Bagaimana kita melihat sisi luar, bagaimana kita melihat sisi dalam, sungguh sangat berbeda. Ahyarahu pabuat tong tuhita pangalahun ni sada penginjil, na memang nahulang menginjili ulawna. Jadi sada tikilau di mana menginjili itu sada daerah terpencil, harus melewati hutan. Tapi tikina melewati hutan ini tiba-tiba itu Roma harimau tujuluna. Holan ibereng harimau wah, itu terpingsat dari mana? Tergeletak. Alan dibiarna manang alan disonggokna langsung terjatuh. Baroma harimau ijonohima. Yang guma mulai si jari-jari nih. Wak ni daging ni col mado inna. Yalang. Sahak matu bitisna tupakna. Wak ni daging col mado inna yalang. Songonima terus sahak tu bagian dalam. Wak ni daging jol mado inna. Doa tete ni wak ni daging jol mado inna yalang sarbut. Sahak mu bagian kepala. Utuk-utuk nai pikir nai wak ni daging ni jol mado inna yalang. Mata nai pe wak jol ma yalang. Igung nai pe daging ni jol mado inna yalang. Tinggal ma pamangan nalau yalang. Itu rasing ma wak na. Wak ni hatani di bata. Itu mabiar do harimau itu lari do. Ujung na tinggal ma pamangan nai songoni. Alai arong do pe artini anggo hola pamangan na tinggal. At juga ribu pe merdala pamangan nai songoni mga kaatakat. Lari nama julma ayarong. Ina ma do honon. Ternyata memang dalam kehidupan pribadinya holan namar berita nauli do mana menginjili. Tapi semua pikiran hatinya dak sadala tu hata na pinasahana holat di pamangan na itu. Odo nataruk nakaning bagaimana kita menunjukkan hati yang terdalam. Dada holan penampilatta sia duru manang sia luar. Dihamu manami nanami dihita saluhukna. Omma masalah na diadopan ni debata maradupon bangsona bangso Israel. Pola do dipaturus debata bangsonai molo didok di Jesaya bidusada ayat 3 haru jonggi
ditaddadu tuanna. Ibu tamu du teh jonggi. Adong do nama boto ado jonggi. Lobbu. Haru lobbu itadda tuanna. Tuhan do mandokoni debata no mandokoni di saya sada ayat tulu. Haru jonggi tadda tuanna. Halude ibo toro na paradihon pangananna. Ditaddado isi na punay bana. Bangsokku lasoy taddado hao. Ima pangalahon ni bangso Israelon di turpuk taon alanido sa didok marburi mahamu urasi hamu madirimu na. Diulahon nasida do di tonga-tonga ni perdalanan ninguluna at tersongon na marsobbatu debata alay di rohana daksongon lomo ni rohani debata alanido disungguli nasida dipaingok nasida marburi mahamu urasi hamu ma dirimuna paholak kamu ma hinaruani pabenamuna siajulu ni matakku dia 10 nomi marburi mahamu minna songon natahata anak kaning do marburi mahamu ay sipata olodo gait mardalam marobongan sarabus itor kompes bandibusi aku rasa adung do siya tonga-tongatan na sumari di do beba inna memang gait do paduhanon kurasa nadung do siya kita na sumari din na ala memang daw do rejeki siya nakahalak na sumarburi halak na sumarhayason daw do rejeki siya ni alay halak na sa marhayason cunok do rejeki ni na baru-baru nadong do viral tukang bakso dakuboto tapay huti tukang bakso puasa ala memang luar biasa penampilan na dakya tukang bakso merdasi anggo merdasi do ibana rapi songo pegawai sepatu pantofel wah kacamata ribbon habis tukang bakso dakkola laris alay do kada dana remaja do akka ibu-ibu pak foto dong indah geber pak merfoto do tukang bakso holanala ni penampilan yang rapi rezeki apalagi mamolo didok di Matius 5 ayat martua ma nabuhat nayas roha aidaun nasida madebata orang yang menjaga perilakunya menjaga sikapnya bukan hanya rezeki yang dia dapatkan tapi jauh lebih dari rezeki idaun nasida ma debata alanido disungguli nasida urasi hamu dirimu marburi mahamu songoni manang tuhita saluhna amanami nanami di tonga-tonga di pangulut tahun ada yang harus kita koreksi. Jadi marsogot tanggal 31 Oktober gonokma digowari hari reformasi tahun 1571 adong dosa ada gerakan reformasi Nabi Dani Martin Luther na mengoreksi ajaran di gereja. Jadi mau losonari tanggal 30 malsogot 31 Oktober taingok may sejarah 505 tahun gerakan reformasi di Portibion. Ada yang dikoreksi. Marburi mahamu, manguras mahamu ninda di turpuk tahun ada yang harus kita koreksi. Terlumobi bolo di haba tahun manguras bagas do lapatan ni. Manguras bukan hanya membersihkan, tapi betul-betul ada yang mau dikorek, ada yang mau dibuang, ada yang neko si balokongon, ibarat baro betul-betul dikikis sampai bersih. Itu manguras. Nasidaon maragama do nasida.
Marminggu do nasida songok kita. Alai gabe adong do lomo-lomo nasida. Molo dihita marminggu jelas do adong aturan di huria. Taruk majo kolam masuk kita. Itu adong mafotum, marhite-hite dan seterusnya. Anggo dihalaki beribadah ngasongon na selerana, ngasongon na lomo-lomona. Atau emak langsung majamita, hera songoni marupani. Dak pola rikot apelia dak pola ya langsung mak. Itu amename mak songoni marupani marlomo-lomo nasida mangulahon ibadah nai. Anani dikoreksi, sotung songoni unang bae seleramuna. Alai hati dakuk kamu marlomo ni rohani debata. Ido saridok dada kholan marburi alai manguras. Ada yang harus betul-betul kita koreksi untuk kita perbaiki. Asa didok pasohot tamuma mangulahun najat. Jadi ibadah sadala dui na pasohot ton najat. Unang gabe mardalan ibadah ale martabatab najat dak songoni. Sotung ringkas sita marminggu, hape ringkas sita marbada dak songoni. Ringkas sita marminggu matcoh ma akabada. Itu yang harus kita koreksi. Ringkas sita minggu lam tapataridah marohana marpangului na marhauduhon. Idu asa guru hok kamu. Adong dosi guru honota. Nga adong tata yang harus kita ikutkan. Idu asa didok guru hok kamu. Diturpuk tahun ahama didok si guru honota. Ujahama di ayat 10 itu. Guru hok kamu mabain na dinggan. Nga adong si guru honota mabain na dinggan dia mai didok lului hamu mauhum pitori hamuma nani rupa pati kosamuma uhum tuna sopot somarama odinge hamuma akan nababalu omma ruhut na ngadong jala omma didok tuna sida guru hok kamu maun mangulahon na dinggan. Molo tuhita di partikiat tahun molo didok guru hok kamu manadenggan dalam arti boy madohono ni pataridahon kepeduliata hati yang berempati. Guru hok kamu ma tadana marhuria hamu, guru hok kamu ma tadana martuhak kita hati yang berempati. Jadi molo di bibil tahun di Papua do dia manalau si guru honon nasida, si guru nasida adong kepedulian, adong perhatian tuakan na sopot somarama, tuakan na mabalu, jalan nunga tersurati. Molo tajaha di 5 Musa, hujaha majo 5 Musa, bidu 24 ayat 20 sada. 5 Musa 24 ayat 20 sada. Omma tata, omma aturan kehidupan ni bangsoi. Naik konsula honon nasida muse. Didok songonon. Ia dung sudah ditapu ho parbue ni perla anggurmu dan jadi ulahamu majub putih hala dagang dana nasopot somarama doh parupuan nama balun ina mana punasai salinari molo didok duk salpu panen, duk salpu manapu perbuai, hola sehali do ternyata panen. Dang boy do 2 hari, boy do 3 hari panen. Tapi milik kita adalah sekali panen. Panen paduahon, panen patuluhon, miliknya kan nasopok somarama, nababalu, orang-orang yang butuh. Songonido diajar hotu nasida. Jala songonido nang tuhita. Bagaimana kita berbagi apa yang kita miliki. Ido nalahudo hononna. Jadi kalau di minggu-minggu nasal puasa tabereng jo pesta gotilom mahita. Mau lihat ma di Tuhani rohata pataridahon kepeduliata. Di pesta tai doho dosi kola minggu pataridahon perhatian kepedulian na marsite na mangalet celengan na lebih kurang 20 juta Sianak kota sekolah minggu jala di pasahak mai
gabe sada bentuk sepeda motor. Imana tinadban, imana pinasikot ni panitia. Dada holani di pistatai. Toy mabata urupi ma per elim. Anggurak salau lebih kurang hati hai. 25 manang 26 juta tapa pungu jala tapa saha tu nasida. Oddo si guru honot tamaban nadenggan. Kita harus berbagi rezeki sebagai bentuk daripada iman dan buah iman kita. Idua sadido guru hok kamu mabain nadenggan. Tadani halak naung manadda debata na manadda dirina. Tengok do si Sakeus. Si Sakeus itu adalah orang yang tidak baik menurut masyarakat, tapi dari sudut pekerjaan, dari sudut jabatan luar biasa do. Si Jalobeo pemungut pajak, jadi orang pajak do si Sakeuson. Ala dihasuguh do ibana. Ala mana bay utang, mana bay pajak. Ala dung pajupang imana do Tuhan Yesus. Ahamay do imana. Di Lukas 10 ayat 8. Ali Tuhan manang nasya dia mahu buat sian halak opat talilopit hugarar tu ibana molohu poro molohu ototoi halak 100 opat talilopit ma paula kokuti ibana ikono 400 itu janjinya ketika dia ketemu dengan Tuhan ada kesadaran ada koreksi Tuhan nggak salah au satu nggak sih nggak artaki kekulet tu na fokus jalan molodong nahu totoi molodong nahu hugopo molodong nahu rampas opat tali lopit gatuk kutibana itu bagian daripada pengenalan diri koreksina songoni manang hita ahama respota molo siap perhuriau nakanin dunggata pataridahon perhatian kepeduliata ala di panggolota si saunari secara pribadi ahama nalau si patu pauta Hamuama nami dihita selalu nak tantangan di bait Tuhan itu dihita di ayat 10 lalu. Molo didok bahasa Indonesia di ayat 10 lalu. Berperkaralah kita. Berperkaralah kita. Bolo bahasa Batakna. Asa mardabu-dabu hita. Roma hamu asa mardabu-dabu hita. Lapatanna oke ayo kita ketemu. Paturu madian nabenamu asahu paturu na hubain. Mar perkaro mahita. Mar dabu-dabu mahita. Sebagai orang percaya, sebagai pribadi, ahman nang dibeko. Asahu paturu ahana kubain. Ninda dibata. Ahman na dibain di dibata. Hujahama di ayat 10 alui. Tungsura rarado samuna songot abit bunga dadap. Botarro bahenoku songonitak. Nang perara songot abit hasubba. Gabe songon hapas domuse tung sura rara songon haid hasubba songon bunga dadap artinya adong sada baju yang warnanya merah manang nadia majat kimia di Portibion dang boy mambe pudar warna ni tetap merah menyala manang sedia liling ma bajui tapi warna merahnya itu tetap menyala songoni madusa tai manang nadia make kuata di Portibion jenis kimia dia petabai di Portibion lau manesa tetap doi menyala marara ro terus dosa tai alai di patu pade batama Roma ibana marhiti anak na Yesus Kristus marhiti mudarnai narara yang tidak terhapus nasolunturi botarma songon hapas hanya dengan perbuatan Yesus Kristuslah sehingga dosa kita terampuni bukti nang disesa Yesus dosa tai odo na disungguli tu hita marhite topikon guru hom manadenggan Padauma najat sanggiak matutu marhite hatan itu hatta ditikyon mari kita mengoreksi diri kita
sebagai anak-anak Tuhan, sebagai orang yang sudah ditebus oleh Yesus Kristus. Taingok ma guruhon nadenggan pasohot najat romaho ninapungan amanak kaning romaho martang yang mahida. Mauliati ma Tuhan disungguli hodo hami marhiti hatam di tikyon asa adong di hami panadayon di diri manguras mangguruhon nadenggan pasohoton najat asa terjalo hami asini roham. Ali Tuhan nami marhite permingguan nami on hubasahat tami matuho paingok mahami Tuhan songonakan tinubusmu na hinokokmu asa tung takas Tuhan marsitutu hami mangguruhon akanadingkan pasohot tonak kanajat pasupasu sudia karuas ni huriam siadak danak akaposo-poso sahak tu nama tua homa mangaramuti mamasu-masu mangajari asa totong marsitutu mabanadingkan pasohot tu najat sibur magurang makaposo-posoi lamar bisuk matuhan na marsikola jupang akarejo na mga luli parkarejuan jupang rokap na mga lulroka na songonido Tuhan akan nama rumah tangga sehoma nama masu-masu asa di bagasan las ni roha mardame-dame akan nama kasih holi pinopar tuhodo pasahat tami ali Tuhan pasu-pasu ma perbuni bortian nyak kaina asa jalon na pasu-pasumi sahat pinoparna di rumah tanggana hobar tutiki hobar tulomo ni roha pasu-pasu Tuhan akan najinama dan diulan yamanami akai nanami dijabu di balian di pertiga-tigaan manang dia maka ulau nak usaha nasida sehoma masu-masu asa totong marlas ni roha nasida di pernguluan narap doa ka keluarga nangakan na tua-tua kalansia Tuhan homa nama masu-masu mangaleho bengek ni roha ay martabba umurna alai suluk doa kangulut di pamatang alani tung dia piak kangilut di pamatang nasida mangalabohi maho asa totong bengek nasida Tuhan dihatawauna unang gabi tubu ungut-ungut alai gabi tubu mapanidangion hodo namar mahani ngulu nasida ali Tuhan nami song-song lidoh pasahat tame karuas ni muhriam namarulang tahun ditabay ho umur tabay malas ni roha tabay mahahi pason nangaka namarhot ripepe Tuhan tuhodoh pasahat tami diak kaulang tahun namar tabba-tabba ma Tuhan holong namar siya holongan asa tuktakas par rumah tanggon nasidei gabi tiruan di tonga-tonga ni masyarakat ali Tuhan nami dang lupa kami membuat tuho ruas ni huriam natabba siti boru nenggolan homa nama masu-masu asa boy hami saroha sa pikiran mamuji ho di parsoran nami di huriam song-songonima nanaeng marbagas tuhodo pasat kami prayudi bernandus saposan marpaung riana marito boru purba song-songoni raja betsasar munte dohot oran na rapita reja faradiba boru simangucong sehoma Tuhan patulus son sakap nalau si patu pau nasida anggia tulus jalon nasida pasu-pasu par saripeon diari-ari nanaing ro upasahat tami matuho nangaka ruas ni huriam na di bagasan persahiton sehoma maddaw ni nasida ganuk marsada-sada opu Kristian buru nenggolan Mary si hobbing nyonya si litonga buru pangaribuan nyonya hutahayan buru pajaitan Julio siahan Frita buru lupa tukup nyonya si litonga buru pangaribuan nyonya si tiu buru gultom Elkana barasa doakana suhaguarak kami natongon di bagasan persahiton nang naposompe amaname alang padita harahap natotop dope dalam pemulihan di bagasna mangalabohi masih narehap pasu-pasu sude ak kaubat nang ak medis
nang masa-masa istirahat asanggia Tuhan tumibu sumuang pakilalan na si Dabi. Ali Tuhan nami suang song ni mahu pasahat tami sudi maka program di Huriam. Patuk rohado pikiran nami akka perhaladom rabdo ruas ni Huria lau mangulahoni asa dinggan mardalan jala tau hasangapon hamuliaw nang di kuarmu. Ali Tuhan nami perdosa dohami sesa dosa nami dagodangi asa tamahami di julum. Mari Yesus Kristus jalo matangi yang nami. Amin. Mari demahita huhut pasahaton piliata.
Tapasa mapiliat ta turu pani debata martangi yang mahita. Ale debata manamina di banua gijang. Hodo karoroni saluhut silalo nadinggan. Doho na sa ulibasa na maulutus. Upasata mi masian na nilon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabiop nautus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami. Godang nisi leo-leo mituhami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai ro maharajaanmu, sai saut malomo ni roham di bano tongaun songon na di bano gijang. Leo metuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami dido sanidongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodak ko Tuhan debatama buhina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopak ko Tuhan debatama buhina tuho. Jala di parsaur homma. Damena tutodim.
Selamat hari Minggu ya. Selamat hari Minggu. Dua ya. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Ke masker, ke masker, tunggu.